Par, malam nonton bola nggak, Par? Kagak, gua mah udah kagak resep sama bola. Sama, sebenarnya gue juga daripada nggak ada hiburan tontonan lagi. Gue nonton bola aja ya, cuma kagak bagus begitu mainnya, jadi gedeg ngeliatnya. Dengan lu nonton golf sekarang, Iya. gua kagak resep. Gue juga kalau ada tinju mah gue mendingan nonton tinju. Enak juga ini kue. Enak. Eh, Par, lu nggak pernah ngeliat Pak Haji, kabarnya gimana ya? Udah lama gue nggak lihat. Buset, Pak Haji. Iya. Lu sakit dia mah. Lah, gue nggak ada kabarnya. Lu nggak bilang-bilang. Lu sakit lu seminggu kali ada. Sakit apaan? Tahu tangannya begini-gini nih. Astagfirullahaladzim, kayak ular sanca. Iya. Longokin yuk, liatin canan. Ya udah, cuman kemarin mah dia pesen sama gua. Minta bawain tukang urut. Gue bisa, tenang bae ngurut di bang ngurut doang mah. Bener lu? Iya, gue kan lama di Cimande. Udah berangkat dah. Ya udah, yuk. Berangkat ya, kasihan Ya, ya. ya. Tengokin. Kue gua bawa ya. Ya, gue bawa buah noh, masih ada buah mah noh, Iya, dikit iya. mah buat dia, canan. Aduh, bener-bener sakit dah, aduh. Tangan mengko udah seminggu ini apa ya, kena telur apa gimana nih ya? Punya anak kasut gak peduli pisan ini. Jan, Ya, Pak. Mana sih, Pak? Gimana ke orang tua sakit, pijitin ke? Ya, tiap hari pijitin Ah. dulu, Pak. Tangan kita juga kan capek, Pak. Itu sakit, tangan gue sakit, kaki gue sakit, gimana sih ini? Ya, Bapak sabar bae, tinggal nunggu. Aduh, nunggu lu nyaut-nyautin dulu orang tua nyuruh lu ah. Ya, nunggu di mana, Pak? Assalamualaikum. Salam. Eh. Abang. Kata Pak Haji sakit, Jan? Ya, Ya, sakit apaan, Jan? ya nggak tahu kata tangannya. Aduh, Aku aduh. tahu itu. Ya, Pak Haji, sakit ya? Aduh, sakit ini, tangan gua ngapa ini? Saya bawain si Budi, dia bisa ngurut katanya. Ini saya urutin. Ah, kok gak percaya lu ah. Jan, ambil teleponnya, Jan. Minyak apa sih ya? Oles-olesan ada. Apa sih gue urutin? Iya. Di bang tangan ini doang. Sembuh melari besok. Ini Pak nih, oles-olesan nih. Bismillah. Oh, gimana sih ini? Itu tangannya urut tuh. Tangannya urut nih. Lu bengkok gue ini, gua kena tua apa gimana ini? Ya Allah, gue gak sembuh. Ah, gini lu. Dia. Aduh, Pak. Dia, dia. Aduh, mati deh gue dah. Aduh, mati deh gue dah, mati deh. Bawa lah, mati bang bang gini. Apa, Pak? Diam, diam. Pak, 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 susah banget ngurusinnya. Wah, Aduh, mati. parah sih mah. Dah lah, mah. Ntar. Aduh, Ya, ya, yuk kita pulang yuk. Aduh, pulang dah, gue ngeri ngeliatin begini mah. Aduh, dah. Ah, Ya, Pak. Balik Udah, ya. Pak, hujan. Doain biar sembuh ya. Iya. Ya, Pak, ya, Pak. Aduh, dah. Aduh, aduh, Pak, oh. aduh, aduh, mati dah gua ini. Bud, apa? Itu kemarin si Aji, lu bener ngurutnya? Ya bener lah, masa gue bego. Terus sembuh ntar dia. Ya mudah-mudahan kalau kejodohan mah pasti paling juga makin ngelitir. Lah, itu juga. Eh, emang lu bisa ngurut? Kagak. No. Lah, Pak Haji no. Mau kemana dia no? Samperin ini. Udah parah-parah siang-siang. Ah, Pak Haji, gue udah enak kan saya urut. Kenakan pala lo, kerja pala lo nih, tangan kaki gua bertahan bersempat, tanggung jawab lo. Gua ini. Gua mau